Harkeli Kakapeduhi Ana Olivera. Harkeli Batkama Borner. Arrachnort Serpazander Hagop Arkepiskopos Kelenjian. Hai Gatorige Yeretzvo Bartabedner Antonio Kechejian Yevgenaro Luzararian. Social Democrat Hanchagian Gusaktsutian Getronagan Varchutian Adenabed Enger Hagop Dikranian Antamner Engerner Vazken Kaltachchian Yevsamo Sarkisian. Haigagan Gazmagerbutunerun Ergayatsutichner. Harkelin Erganer. Engerner Engeruiner. Aizor Ankam Yeves Gehavakbin Bokegochelu Hamar Kesanneru Nahadagutian Hariur Amia Darelitze. Uruguay Yevhayazdani Kailerknero Bidies Gasi Ais Hantisutiuna. Estimada Intendente de Montevideo, profesora Ana Olivera, autoridades, Diputado Nacional Pablo Abdala, Arzobispo Primado de la Iglesia Apostólica Armenia, Monseñor Jacob Kelenjian, Padres Armenios Católicos Antonio Kechejian y Genaro Luzararian, Alicia Apramian, en representación de su padre, el cónsul de Armenia en Uruguay, Rubén Apramian, actualmente en el exterior, señor presidente de la Comisión Central del Partido Socialdemócrata en Chaquián, Jacob Dikranian, integrantes Vazken Kaltachchian, Samo Sarkisian, representantes de las organizaciones armenias, estimados presentes. Casa Armenia en Chaquián realiza hoy el acto principal por el centenario del asesinato en la horca de 20 de sus dirigentes, quienes pronosticaron el genocidio armenio de 1915. El 15 de junio de 1915, en la plaza Sultán Bayezid de Estambul, fueron ahorcados Paramas y sus 19 compañeros. Una página trascendente de la historia armenia que sigue viva en todos nosotros. El pasado lunes, 15 de junio, exactamente a 100 años del episodio que recordamos, estuvimos en Plaza Armenia de Montevideo, una plaza que simboliza la hermandad entre Uruguay y los armenios del mundo, homenajeando a los 20 mártires de la misma forma que todos los 24 de abril se conmemora el aniversario del genocidio, primer genocidio del siglo XX. Estuvo allí presente con nosotros el expresidente José Mujica y hoy, en esta hermosa sala del Teatro Solís de Montevideo, nuevamente los armenios nos congregamos para recordar y exigir justicia y reparación. Iniciando el acto, entonaremos introducción y coro del himno nacional uruguayo e himno de la República de Armenia.
Այժմ գհրավիրենք ելույթ ունենալու սոցիալ-դեմոկրատ հնչակյան գուսակցության Ուրուգվայի շրջանի վարիչ մարմնի ադենաբեդուհի ընկերուհի Անի Ղարաբեդյանին։ A continuación, palabras de apertura de la presidenta de Casa Armenia Hanchakian, la señora Ani Ղարաբեդյան. Ուրուգվայի կառավարության մեծարգո անդամներ, Մոնտեվիդեոյի քաղաքապետուհի Տիկին Աննա Օլիվեյրա, դիվանագետներ, հայ առաքելական եկեղեցու առաջնորդ arcebiscopos Հակոբ Կլնջյան, սոցիալ-դեմոկրատ հնչակյան գուսակցության գետրոնական վարչության մեծահարկ ադենաբեդ ընկեր Հակոբ Տիգրանյան, գետրոնական վարչության հարկարջան անդամներ ընկեր Վասկեն Կալտակչյան և Սամո Սարգսյան, հոգևոր հայրեր, գազམ་ագրություններու ներկայացուցիչներ, հարգելի ներկաներ և սիրելի ընկերներ։ Ուրուգվայի սոցիալ-դեմոկրատ հնչակյան գուսակցության վարիչ մարմին անունով բոլորից սրտանց բարիքալուստ կմաղթենք հնչակյան 20 գաղթականներու 100-ամյակին նվիրված այս հուշահանդեսին։ Այս բահուն սրտի անհուն կողունակությունը գսկանք, քանի որ հերավոր Ուրուգվայի հյուրընկալ ապերուն 1926 թվականին հիմնված սոցիալ-դեմոկրատ հնչակյան գուսակցության Ուրուգվայի մասնաճյուղը գրեթե 90 տարի կենտանի բահած է հնչակյան 20 գաղթականներու անմեր հիշադակը։ Ամեն մեկ հայու սրտին մեջ լա անգուսակցական ընկեր թե ոչ, անոնց հիշադակը սուրբ է, քանի որ անոնք բյուրավոր հայ հերոսներուն մեջ առաջիներեն եղան, որոնք իրենց աղկավետ կյանքը զոհեցին իրենց համոզումին, հայ ժողովուրդին ու հայրենիքի ազատագրության համար։ Ասկմը իր հերոսներով Գաբրի, այն ասկը, որ հերոսներ չունի, մեռնելու դատավարդված է։ Հերոսներ ունենալու համար պայման է, որ ասկը ոչ թե մոռացության մատնե իր հերոսներուն թափածարիությունը, այլ զանոնք անպայման ապրեցնե իր հավաքական հիշողության մեջ ու դարվե տարի հարկի անոնց հիշադակը։ Անոնց կաղապարը նվիրումն ու բայկարը դարձնե օրինագելի, խանտավարող, մաքուր իդեալը իր այսօրվան և վաղվան սերունդներուն համար։ Ահավասիկ սույնը մեր գործունեության կարևոր առանցքներեն մեկը կկազմե։ Այսօրվան հնչակյան 20 գաղթականներու 100-ամյակին նվիրված ցերնարկը այս նվատակը կհետապնդե, միանգամայն համոզված ըլլալով, որ գաղթականներու բարձունքեն կսանները ասկային ուղտ մանջամանցելի պատկամ մտվին մեզի, բայկարիլ հայ ասկին ու հայրենիքին արտար իրավունքներուն և ապահանջատիրության հաղթանակին համար։ Մենք համոզված ենք, որ արտարությունը վաղ թե ուշ պիտի հաղթանակե, այնքան ադեն, որ մենք մեր ամմահ հերոսներուն նվիրական հիշադակը հարգել գիտենք, այնքան ադեն, որ մենք ուխտել գիտենք շարունակելու կսաններու մեզի ավանդ տողած սուրբ բայկարը, կսաններուն հավատքով 20 հազարներով։ Ուրուգվայի սոցիալ-դեմոկրատ հնչակյան գուսակցության վարիչ մարմնին անունով անգամը ևս մեր փյուր ողջունները արտասահմանեն ժամանած մեր ընկերներուն և գնահատանքը բոլոր ներկաներուն իրենց ցուցաբերած զորակցության համար։ Հնչակյան գուսակցությունը ստեղծված է հայ ասկին ծառայելու համար և այդպես ալ գնե այսօր ու պիտի շարունակե նաև ապագային։ Պարկ հնչակյան 20 ամմահ հերոսներուն և հարկանք իրենց անտարան հիշադակի։ Intendenta de Montevideo, profesora Ana Olivera, representantes del gobierno y cuerpo diplomático, prelado de la Iglesia Apostólica Armenia, arzobispo Hagop Kelenjian, compañero Hagop Tigranian, presidente de la Comisión Central del Partido Socialdemócrata Hanchakian, compañeros Vazken Kaltakchian y Samo Sarkisian,
representantes de las organizaciones comunitarias, religiosos, estimados presentes, compañeros y compañeras. En nombre de la Comisión Directiva de Casa Armenia Hanchakian, sentimos una profunda emoción por haber logrado mantener viva la memoria de los 20 a lo largo de estos años. Nuestra filial, creada en 1926, siempre ha señalado a toda la comunidad armenia y a toda la sociedad uruguaya la importancia del 15 de junio, fecha del ahorcamiento de los 20 Hanchakian. En nuestra opinión, es obligación de todos, se tenga o no afiliación política, recordar el sagrado legado de los 20, que fueron de las primeras víctimas del genocidio armenio. Una nación vive a través de sus héroes. Aquella nación que no tiene héroes está condenada a morir. Sin embargo, tener héroes impone la condición de honrarlos, ya que de no ser así, esa nación no tendrá ningún futuro ni será ejemplo de nada. El mensaje que nos transmiten los 20 es muy claro: seguir por la lucha por los justos derechos de la nación de Armenia. La justicia tarde o temprano vencerá. Nuevamente, los saludos a las visitas del exterior y nuestro reconocimiento y agradecimiento a todos los presentes y a los participantes en estas conmemoraciones por la solidaridad y compromiso demostrado. El Partido Socialdemócrata Hanchakian se creó para servir a la nación armenia, como lo hacemos hoy y lo haremos en el futuro. Gloria a los 20 inmortales. Muchas gracias. Շարունակությամբ պիտի դիտենք 20 լուսապացը ֆիլմը, որ պատրաստեցավ Հայաստանի մեջ։ De la mano del séptimo arte, el cine, vamos a trasladarnos a las ciudades donde se produjeron los acontecimientos que hoy evocamos: Ginebra, Constanza, Estambul, entre otros. Con el objetivo de conocer más detalles y divulgar el episodio que hoy recordamos, se realizó en Armenia la película El Amanecer de los 20, y que ya se ha transmitido por la televisión pública de Armenia, y hoy estrenamos en su versión en español. El trabajo de traducción fue realizado por Diego Karamanukian con la supervisión del profesor Ovanesco Bodukian. Se me confió a mí el honor de grabar el audio de este material en español que pasamos a observar. Amanecer de los 20. En la noche del 14 de junio de 1915, un agente de la policía secreta turca visitó en forma sorpresiva la casa del veterano sacerdote del barrio Kum Kapı de Estambul, el padre Kalust Bogosyan. En esos días, la gran catástrofe de los armenios había alcanzado su punto más alto. El sacerdote creyó que, al igual que los demás intelectuales armenios, también su hora había llegado. Cuando vio el edificio de la cárcel de la ciudad hacia donde lo llevaban en el carro, el padre dejó de dudar. Es lo que pensé. Sin embargo, al llegar a la prisión, en lugar de meterlo en un calabozo, le pidieron realizar la extrema unción a 20 arrestados armenios. Antes del amanecer, deberás terminar tu trabajo. Un escalofrío recorrió el cuerpo del padre Kalust. Él reconoció a los arrestados. Eran los miembros del partido Hanchakian, el famoso Paramás, con sus 19 compañeros. Maldito amanecer. Por primera vez en su vida, el religioso deseó que no saliera el sol. Deseó no tener que pronunciar la oración de la mañana, Arabot Lusó, ya que en la luz irradiada por el sol de justicia de esa mañana, habría de ahorcarse la mismísima justicia. El amanecer de los 20. Tras el oficio de comunión, le dieron lápiz y papel a los muchachos para
para que escribiesen su legado. El escalofrío volvió a apoderarse del padre Calouste, como si los mártires grabaran sobre su corazón las palabras de su último mensaje. En su mente, repetía incesantemente el murmullo de Aram Achek Bashian durante la confesión: Padre, no permita que nos sepulten por separado, que nos entierren en una misma fosa. En sus húmedas manos acariciaba los objetos que los muchachos le habían dejado. Carnik Boyajian le entregó su reloj de oro. Que se lo den a mi madre, pero no digan que Carnik fue ahorcado. Digan que es un peregrino, que sigue siendo un peregrino. Yeremia Manukian entregó el pañuelo para que lo entregasen a su madre. Padre, que mi madre vea que no ha sido humedecido con lágrimas. Hrand Yegavian, por su parte, le entregó al padre un pedazo de papel arrugado. Era una poesía escrita en la cárcel titulada Mi idea no muere, y pidió que por favor la publicaran. Cuando la luz del alba se sumergía ya sobre las oscuras aguas del Bósforo, vestidos con largas túnicas blancas y las manos atadas a la espalda, los muchachos fueron llevados a la plaza Sultán Bayazid, donde ya estaban preparadas las horcas. Esas horcas habían sido construidas por artesanos presos de origen armenio, custodiados por gendarmes turcos armados con látigos. El vulgo, que ya llenaba la plaza con la expectativa de disfrutar la solemne ejecución, había congregado a miles de vagos de todos los barrios de Estambul. La multitud de pronto se dividió en dos, abriendo camino para un auto negro y brillante que había salido del portón de la cárcel y se movía lentamente en dirección al palacio Yıldız. El padre Calouste reconoció el auto alemán de Talat Pasha. El principal verdugo de Turquía había controlado personalmente los preparativos de la ejecución de la pena de muerte y ahora, con el corazón aliviado, abandonaba el lugar de la sentencia. Mehmet Talat Pasha estaba satisfecho y confiado de que ya había salvado su persona de la venganza, de que había decapitado al partido armenio que ponía en peligro su autoridad y que había obligado a callar por siempre al Hınçak, que difundía por el mundo entero la campanada de libertad del pueblo armenio. Hınçak, Ginebra, 1887. Tal vez el ideario revolucionario de Europa y de todo el mundo avanzado se formaba en esta ciudad, en el entorno de los grupos políticos y las organizaciones estudiantiles surgidas aquí. Era precisamente en este lugar donde tomaban cuerpo y alma las ideas de libertad, y la célebre Universidad de Ginebra era el lugar donde se formaban los portadores de esas ideas. No fue casualidad entonces que el partido Hınçakian se fundase y tomase vuelo bajo el cielo de libertad de Suiza. Los fundadores del partido fueron Avedis Nazarpekian, Maro Vartanian Nazarpekian y Kevork Garajian de Tiflis, Gabriel Gafian, Kristapor Ohanian y Levon Stepanian de Artsaj y Rubén Hanazad de Yerevan. El lugar de encuentro era la vivienda arrendada por Nazarpekian en la calle Bidón de Ginebra. En este apartamento, durante las largas noches de discusiones y debates, se pulieron y cristalizaron la ideología, la normativa y los proyectos inmediatos del partido. El objetivo a largo plazo era una Armenia libre de las garras del Imperio Otomano, del ruso y del persa, y la posterior creación de una sociedad justa y un Estado armenio democrático. Sin embargo, como objetivo a corto plazo, se planteó salvar a los armenios del Imperio Otomano del exterminio físico. Este asunto fue considerado por todos como el más urgente. En esos días, comenzaron a publicarse y circular los primeros números del diario oficial del partido. Siguiendo el ejemplo del diario Kolokol del revolucionario ruso Gersen, la publicación fue denominada Hınçak, como símbolo que llamaba a congregarse en torno a la idea de la libertad de la patria. El diario y el partido tenían el mismo nombre. El movimiento Hınçakian surgió con pocos militantes, pero rápidamente fue sumando adeptos y ampliando sus filas. A un año de su fundación, en 1888, el partido ya elaboró su plan de acción y lucha. Rápidamente se formaron las estructuras Hınçakian en Europa, América del Norte, Asia avanzada y Egipto.
En un par de décadas, su número superó varias centenas. Así se crearon 114 organizaciones en Chequián en el Imperio Otomano, 86 en los Estados Unidos, 36 en Rusia, 16 en Persia, 9 en Bulgaria, 7 en Rumania y 6 en Egipto. En los labios de miles de armenios afiliados al movimiento del partido Hınçakyan se escuchaba una sola consigna, un único credo: libertad o muerte. Y existía un único anhelo: poseer una patria renacida y digna. Para ello, la primera tarea a cumplir era salvar a la Armenia occidental de la aniquilación. La Armenia occidental despedazada. Decir que la situación política y económica de Armenia occidental era grave es lo mismo que no decir nada. En la antesala del siglo XX, cuando el mundo civilizado vivía el desarrollo económico y aplicaba reformas estructurales, cuando el concepto derecho gradualmente se consideraba la principal señal de progreso, el Imperio Otomano seguía fiel al régimen dictatorial heredado de la Edad Media. El gobierno del sultán Abdülhamid, tras recibir duros golpes políticos y militares en el ámbito internacional, lanzaba el veneno de su decadencia contra las minorías nacionales que habitaban el territorio del imperio. Especialmente eran perseguidos los armenios. Las reformas impuestas por las potencias europeas y Rusia no dieron resultados. En 1878, a tan solo 2 años de proclamar la Constitución, el sultán la anuló. Esto le dio la posibilidad de ajusticiar a los armenios que, según él, habían favorecido a los rusos en las derrotas otomanas en los Balcanes y en el Cáucaso. Las presiones sociales y económicas y la persecución política se transformaron gradualmente en violencia explícita, cuyo punto más alto fueron las matanzas de la mitad de la década de los 90. Desde 1894 al 96, las brigadas especiales del sultán y las bandas de criminales kurdos perpetraron matanzas de poblaciones armenias en toda Armenia occidental. Fueron víctimas de esos crímenes cerca de 300.000 armenios y fueron robados y destruidos pueblos y regiones enteras. El mandato del sultán Abdülhamid se destacó por tantos acontecimientos terribles que algunos círculos nacionales y políticos armenios y gran parte de la población oprimida expresó entusiasmo por el golpe de Estado que dieron los jóvenes turcos en 1908. Y solo el partido Hınçakyan, desde el comienzo mismo, se mostró cuidadoso y reservado con respecto a lo ocurrido, no compartiendo en absoluto el entusiasmo y el optimismo de otros. Los jóvenes turcos, que predicaban el otorgamiento de múltiples libertades y la aplicación de reformas democráticas, convencieron a los armenios de que las experiencias infernales vividas quedaban en un pasado sin retorno. Sin embargo, la realidad fue otra. El partido Unión y Progreso de los jóvenes turcos, que sustituyó al sultán Abdülhamid, en realidad profesaba únicamente el ultranacionalismo. El panotomanismo del sultán se transformó con pequeñas modificaciones en la base de los anhelos panturquistas de los jóvenes turcos. Y eso ya no se ocultaba. El órgano oficial de los jóvenes turcos, Tanim, declaraba abiertamente que no se podía llevar a cabo un Congreso Nacional Armenio porque no existía la nación armenia, ya que en Turquía solo existía la nación otomana. Esto significaba que a los armenios de Turquía se les había destinado beber hasta la última gota del sufrimiento por las matanzas. Un sorbo más de la misma sería Adana, con las terribles matanzas del año 1909. Las matanzas de los armenios de Cilicia despertaron definitivamente a aquellos armenios que hasta la fecha tenían esperanzas en las nuevas autoridades turcas. Adana fue el preludio del genocidio y un desafío enorme lanzado a los armenios para comprobar su reacción y conducta futura. Ese desafío fue asumido por el partido Hınçakyan
durante su 7º congreso realizado en la ciudad rumana Constanza. Constanza. Constanza, septiembre de 1913. Las resoluciones del 7º Congreso del Partido Hınçakyan eran contundentes y determinantes, y su ejecución impostergable. La lucha armada era considerada el único camino para solucionar la cuestión de los armenios occidentales. Teniendo en cuenta las condiciones políticas reinantes en Turquía, cualquier otro método de lucha se consideraba ineficaz y anacrónico. Como lo demostraron los hechos, los jóvenes turcos no querían respetar los derechos y libertades de las minorías, en especial la de los armenios. La prensa oficialista sembraba abiertamente odio e intolerancia contra los armenios. Los nacionalistas turcos estaban sedientos de sangre armenia y nada hacía esperar algo bueno. Lo de Adana fue el prólogo y se venía el exterminio total de los armenios. Esta perspectiva obligó a los Hınçakyan a evaluar la situación y tomar medidas. En el marco del Congreso de Constanza, se adoptó una resolución secreta: decapitar al gobierno de los jóvenes turcos como forma de evitar el plan de genocidio. Fundamentalmente, se atacaría a Talat, Enver y Cemal Pasha. Naturalmente, de esta resolución no se conserva ningún documento. Sin embargo, los hechos que siguieron al Congreso ratifican la existencia de un plan para derrocar al régimen. Una operación de esta magnitud implicaba gran tensión en el partido. Sin embargo, se poseían las fuerzas necesarias. En ayuda de las organizaciones Hınçakyan de Turquía, llegarían los representantes de las filiales Hınçakyan del Cáucaso para preparar todo lo necesario en materia de armamento y logística. Existía experiencia y amplias posibilidades. La operación especial sería dirigida por el reconocido activista Hınçakyan Mateos Sarkisyan, conocido por todos como Paramas. Paramas nació en la ciudad de Megri, de la región de Syunik. Sus padres pensaron que lo mejor para asegurar el futuro de su talentoso hijo era enviarlo al seminario Kevorkian de Echmiadzin. Sin embargo, allí se demostró que las inquietudes del joven Mateos excedían los libros y el estudio. En aquellos años, en el entorno del estudiantado armenio, se difundían las ideas de revolución y libertad. En 1883, Paramas fue expulsado del seminario por desobediencia, y el joven Mateos se vio obligado a ganarse el pan trabajando como maestro, primero en Najicheván y luego en Ardabil. En esos años, sin embargo, la idea de integrarse a la lucha por la libertad nacional no abandonaba a Mateos. La terrible situación de los armenios, que vivían bajo el yugo otomano, año a año se agudizaba y motivaba la integración de voluntarios que estaban dispuestos a luchar por la libertad de sus compatriotas. ¿Por qué entonces quedarse fuera de esa lucha? La suerte ya estaba echada. En 1897, el ya miembro del partido Hınçakyan, Mateos Sarkisyan, liderando un grupo de combatientes, se trasladó desde el Cáucaso a Van con el objetivo de iniciar una revuelta. Ese grupo trasladaba gran cantidad de armamento. Durante ese trayecto, plagado de obstáculos y peligros, el grupo desarrolló 13 enfrentamientos contra brigadas turcas y kurdas. Sin embargo, después de haber trasladado con éxito las armas a Van, lo arrestaron y lo condenaron a pena de muerte. Se salvó de la pena máxima gracias a la gestión del vicecónsul ruso de Van, así como también gracias a su alegato en el tribunal. Años después, ese discurso de Paramas se publicaría bajo el título Mi juicio en Turquía. Desde Van se trasladó nuevamente al Cáucaso. Cuando en 1903 las autoridades rusas comenzaron a aplicar la ley de confiscación del patrimonio de la Iglesia, por orden del partido Hınçakyan, Mateos Sarkisyan, el propio Paramas, organizó un atentado contra el virrey del Cáucaso, el príncipe Grigori Golitsyn, quien odiaba a los armenios. El príncipe
resultó gravemente herido y en 1904 fue llamado a San Petersburgo, donde murió a consecuencia de las heridas sufridas. La tristemente célebre ley de confiscación fue anulada por el zar. En 1905, a raíz de la provocación de las autoridades rusas, se desplegaron en el Cáucaso enfrentamientos entre armenios y tártaros. Para más, tuvo una activa participación en esos combates, organizando la defensa de Zangezur y Bakú contra los ataques tártaros. En 1908 retorna al territorio del Imperio Otomano para, tras el golpe de Estado de los jóvenes turcos, analizar la situación en el lugar y volver a poner sobre el tapete político interno la cuestión de los derechos de los armenios. Tras convencerse que el Partido Unión y Progreso, es decir, el gobierno de los jóvenes turcos, tenía como objetivo solucionar el problema de los armenios mediante su exterminio, para más, decidió iniciar acciones de rebeldía, ampliando su actividad a todo el imperio. Actuando bajo los nombres de Amparchum Krikorian, Padre Sivá y para más, pronunció discursos en Adabazar, Diyarbakir, Van, Silvan, Malatia, Harpert y otras regiones habitadas por armenios. La brillante capacidad organizativa de Paramás, su innegable talento para hablar en público, su experiencia en los combates e indudablemente su compromiso con la lucha del pueblo armenio lo transformaron en uno de los líderes más visibles del partido Hunchakian. Por todas estas razones, en el Congreso de Constanza de 1913, Paramás asumió la responsabilidad de la operación especial de eliminar a Mehmet Talat Pasha y a sus colaboradores cercanos. Si bien la historia, como dicen, no reconoce supuestos, a pesar de todo, se puede afirmar que el destino de Armenia Occidental tendría otro curso, o el genocidio de 1915, si es que era inevitable, tendría otra dimensión si se hubiese aplicado el plan preventivo de los Hunchakian. Sin embargo, desgraciadamente, como sucede frecuentemente en la historia, la delación genera como resultado lo que no debió suceder. Delación. En el Congreso de Constanza participó representando a la filial de Egipto Arshavir Sahakian, más conocido como Artur Yesayan. Al informarse de la operación especial que se decidió concretar, se le ocurrió una idea acorde a su espíritu corrupto. Antes de que llegaran Paramás y sus compañeros a Estambul, el delator ya le había contado los detalles del plan a la policía secreta otomana y los nombres de los participantes del Congreso. Con estos datos, y casi sin grandes esfuerzos, las autoridades turcas, merced al apoyo de un traidor, evitaron la operación especial e iniciaron el ajusticiamiento a los organizadores. En junio de 1914 fueron arrestados cientos de dirigentes Hunchakian. Una parte de ellos fueron condenados a pena de muerte. 12 de ellos ahorcados en Cesarea. A 6 los decapitaron en la cárcel de Van. Fueron descubiertas las organizaciones clandestinas del partido en Estambul y en las provincias y detuvieron su accionar. Los dirigentes que eludieron el arresto se vieron obligados a abandonar Turquía. El principal éxito del gobierno de los jóvenes turcos, sin lugar a dudas, fue el arresto del grupo de Paramás, que debía cumplir con la misión de eliminar a Talat Pasha. El propio Talat Pasha le envió una carta al juez Nafez Bey, encargado en investigar la causa, en la que le exigía la condena más dura para los insurrectos armenios, es decir, ahorcarlos. La carta fue leída en el tribunal. El juicio fue muy rápido. Paramás, en su alegato, declaró que su objetivo era derrocar al gobierno del partido Unión y Progreso. El fallo fue inapelable. Mateo Sarkisian y sus 19 compañeros fueron condenados a la pena de muerte por querer crear una Armenia autónoma. Los acusados recibieron el fallo callados y orgullosos. La mirada de todos ellos en ese momento se dirigía hacia una sola persona, Artur Yesayan, quien participaba del juicio como testigo. El traidor, sin dudas, temía por su vida, pero creía que un partido Hunchakian decapitado no podría justiciarlo. ¿Acaso no era de esperar que la policía secreta garantizaría la seguridad de sus agentes? Pero como quedó claro en el futuro, esas esperanzas no tenían fundamento.
Tan solo 2 años después, en una cuneta de una estación de Adana, aparecería el cadáver de Artur Yesayan. La estructura Henchakian de Adana, liderada por Mateos Yerigian, se vengó del traidor, ahorcándolo con una cuerda, y luego se fotografiaron con esa misma cuerda en sus manos. El mismo destino tuvieron quienes ordenaron la pena de muerte a los miembros del grupo liderado por Paramas. Si bien en forma tardía, y solo después de que los crímenes habían sido cometidos, los criminales de Estado, a pesar de todo, recibieron su merecido castigo. Los vengadores armenios hicieron lo que planificaron, pero no pudieron concretar Paramas y sus compañeros. Al alba. Estambul, 15 de junio de 1915. Plaza Sultán Bayazid. Los condenados en Chakian fueron llevados uno por uno hacia los cadalsos. Luego, los subieron a los bancos y les pasaron las cuerdas por los cuellos. El sordo alboroto que llenaba la plaza cayó de pronto frente a la voz que sonó como un trueno. ¡Que viva Armenia! Era el grito de Paramas, dirigido a sus compañeros, cual el llamado de guerra. Un instante después, la plaza volvió a estremecerse por un retumbar 19 veces más fuerte. ¡Viva la Armenia libre! Entusiasmado por eso, Paramas dirigió sus últimas palabras a los funcionarios turcos presentes. Ustedes pueden matar nuestros cuerpos. Nuestras ideas jamás. Mañana, sobre los horizontes de Oriente, verán una nueva Armenia. Tras estas palabras, él mismo pateó el banco ubicado bajo sus pies. Bedros Torosian, conocido como Dr. Benné, también se dirigió a los verdugos. Es cierto, nos colgaréis a nosotros 20, pero mañana vendrán 20.000 a vengarnos. Y también él pateó el banco. Yervan Topusian recibió el martirio cantando. En todas partes, una es la muerte, pero gloria de aquel que muere por la libertad de su nación. Minutos después, todo había terminado. La multitud, petrificada, había clavado sus ojos en los cuerpos sin aliento que colgaban serenos en los cadalsos. Y solo una persona miraba en otra dirección. Sobre el sol que brillaba sobre los cadalsos, el padre Kalust entrecerraba los ojos por el dolor que le ocasionaban los rayos del sol e intentaba inútilmente recordar su eterno Arabot Luso. Cuando los médicos certificaron que los condenados estaban sin vida, los cuerpos fueron fotografiados y retirados de las horcas para ser trasladados en un vehículo militar al cementerio armenio Edirne Kapı y sepultados fuera de las rejas en una fosa grande de acuerdo al pedido de Aram Achekbashian al padre Galust. Hoy, el lugar exacto de la sepultura de los 20 en Chakian solo se puede suponer, y es difícil decir si se podrá algún día sepultarlos como cristianos, y cada uno con su lápida. Sin embargo, a pesar de todo, la lápida más digna es la misión que nos han legado, y sus nombres serán recordados uno por uno. Mateos Sarkisian, conocido como Paramas, líder del grupo, oriundo de Megri, 53 años. Aram Achekbashian, organizador de la revuelta de Kum Kapı, jefe de la resistencia de Shavin Karahizar, oriundo de Rabkir, 48 años. Bedros Torosian, médico, conocido como Dr. Benné, oriundo de Harpert. Kegan Vanikian, conocido como Vanik, oficial de la Escuela Militar Turca, fundador de la organización estudiantil Gaiz y redactor de su órgano oficial, oriundo de Van, 26 años. Yervant Topusian, conocido como Panvor, fundador de la publicación Baikar, maestro de escuela, oriundo de Bardizak. Rupem Garabedian, conocido como Vahan Boyajian,
responsable del traslado de armas y coordinador de las relaciones con filiales en Chakian de Europa, América, África y Rusia. 40 años. Hovannes Yeryazarian, conocido como Chelo, fundador de la Unión Estudiantil de Cesarea, oriundo de Cesarea, 28 años. Tosmas Tosmasian, director de la Escuela Nacional Superior de Kilis, presidente de la estructura partidaria del lugar, oriundo de Kilis. Jacob Basmajian, asistente de Paramás, fundador del colegio de Kilis. Murad Zakarian, conocido como Jacob, héroe de las batallas armenio-tártaras, agente secreto, oriundo de Mush, 35 años. Mgerdich Yerejian, presidente de la filial de Harpert, oriundo de Abuchek. Karekin Bogosian, activista hunchakian del Cáucaso, organizador de operaciones especiales, 30 años. Armenak Bogosian, armero del centro de Estambul, francotirador, oriundo de Denizli, 27 años. Yeremia Manukian, activista hunchakian, oriundo de Cesarea. Abraham Muradian, revolucionario oriundo de Egipto, Alejandría, 26 años. Minas Keshishian, conocido como Hachik, comandante de las fuerzas armenias de Yereván y Shushi en las guerras armenio-tártaras, oriundo de Kirasón, 36 años. Sempat Kelejian, conocido como Angudi Bedros, responsable de información de los grupos armados Henchakian de Bitlis y Mush, afamado jinete y francotirador, oriundo de Bagesh, 30 años. Karnik Boyajian, jefe de la Brigada Especial de Estambul, 27 años. Hrant Yegavian, estudiante de medicina y abogacía, poeta, oriundo de Arabkir. Bogos Bogosian, presidente de la filial de Bafra, poeta, primo de Siamantó, 53 años. Nuestro Gólgota es más sublime que el del Nazareno. Nuestra cruz más pesada que la del ungido. Nuestras victorias serán las victorias más supremas. Paramás. El 15 de junio de 1990, exactamente a 75 años de la ejecución de los 20 en Chakian, con un gran acto se inauguró una estatua de Paramás y una piedra de recordación a sus 19 compañeros de lucha. De esa forma, Paramás retornó a la patria. Quizás fue el primero, por ser el único armenio oriental de los 20 ahorcados. Pero debemos también creer que los 19 armenios occidentales que compartieron su cruel destino también compartirán la inmortalidad y retornarán como estatuas o monumentos a sus patrias. Van, Shavin Karahizar, Mush y Bagesh. Y ese retorno quizás le asegure nombres a grupos de combate, de la misma forma que en la década de 1990, la brigada llamada Paramás tuvo su participación en la victoria de Artsaj. Pero antes que todo eso, la memoria de Paramás y los 20 debe eternizarse también en la capital de la Armenia independiente, Yereván. Ellos se lo merecen.
Այժմ կհրավիրենք ելույթ ունենալու առաջնորդ Սրբազան Դեր Հակոբ arciepiscopos Կլնջյանին։ Como apreciamos en la película, los 20 mártires eran cristianos y confiaron su último legado a un religioso de la Iglesia armenia. El rol del religioso y la Iglesia armenia merece vuestro respeto y es por ello que en esta conmemoración invitamos al arzobispo Jacob Kılıçyan a brindar su reflexión y breve mensaje de bendición. Estimados presentes, señora Intendenta de Montevideo, Ana Olivera, estimado amigo Pablo Abdala, representantes del partido Hanchagian, Comisión Directiva de Montevideo, representante central Jacob Tigranian, nuestro amigo Vasken Kaltakyan, Samos Arquisian, muy queridos, estimados presentes. Fue todo el acto, especialmente el video, muy emotivo. Me emocioné mucho. Un especial agradecimiento a los que organizaron este evento, especialmente los que prepararon el video, que es muy educativo, mejor que muchas charlas que hemos escuchado en la colectividad. Especial agradecimiento también a Berchrup Peñán, con tanto esmero nos dio las explicaciones del idioma español que llegó a nuestros corazones. Gracias, Bercha. Que Dios te bendiga. Después de tantos años, conmemorar el recuerdo de estos mártires es algo muy importante, especialmente hoy en día, porque a través de la globalización, ustedes saben que pretenden igualar todos, a veces meter todo en una olla o preparar una ensalada rusa, mezclar a los pueblos. Tiene cosas positivas también. Si fuera una globalización de los sentimientos, globalización de solidaridad entre de los pueblos, ese es muy aceptable. Pero olvidarse del pasado, ese es repetir los errores del pasado también. Estos 20 ahorcados, representantes de nuestro pueblo, ya no son representantes de un partido, ellos pertenecen a todo el pueblo armenio. Ellos dieron su vida para defender no solamente a los derechos de los armenios, sino a todos los pueblos del Imperio Otomano. Yo leí todo el juicio que hicieron, que duró semanas en aquel tiempo en los juzgados del Imperio Otomano. El juez también se asombró cómo Paramas, el líder de ellos, explicaba por qué ellos hicieron ese movimiento. Porque se dieron cuenta, presentían que ese partido nacionalista que se llamaban Jóvenes Turcos engañaron al pueblo. Ellos preparaban un genocidio contra el pueblo armenio. Porque los intelectuales de un pueblo, si no defienden a los derechos humanos, eso es muy peligroso. Aquel tiempo había un intelectual turco, se llamaba Mehmet Emin, junto con otros intelectuales, editaron un artículo y una poesía. Era muy peligrosa lo que decían. Decían que como las abejas
tienen una colmena. El pueblo turco debe tener solo una patria donde no deben estar los no turcos. Turquía solo para los turcos. El genocidio entonces ya los intelectuales turcos prepararon y lo ejecutaron los jóvenes turcos. El partido Öncagian supo que va a venir un genocidio. Por eso querían evitar eso. Y durante el juicio el juez decía: ustedes son muy jóvenes, ustedes son hijos de ese país, ustedes cualquier cosa, utilidad podían prestar a nuestra patria. Y Paramas contestó: sí, es cierto, nosotros quisimos una cosa que no solo son los armenios, sino los kurdos, los turcos, los judíos, todos los súbditos del Imperio Otomano vivan en paz, en armonía. Ese país que sea una patria para todas estas naciones, pero ustedes no quisieron eso. Ese fue el motivo por qué los mataron. Entonces, para defender a los derechos humanos, tenemos que aprender mucho también de ellos y de muchos luchadores en el mundo. Pero hace 100 años, pensamos hace 100 años, ellos ya sabían cómo tienen que defender los derechos de los pueblos. Después la historia ustedes saben mejor que yo. Todo lo que sucedió en 1915 fue en el marco del genocidio armenio, que fueron los asesinos, se levantaron a borrar del mapa un pueblo, un país de miles de años. Bien decía un intelectual, un escritor francés, aquel tiempo, decía: el pueblo armenio se sangra, el pueblo armenio arde, el pueblo armenio muere, pero la poca sangre que le queda es suficiente para un nuevo resurgimiento, porque un pueblo, si no quiere morir, jamás morirá. Los pueblos solamente se suicidan, no se mueren. Y nosotros, desde la aceptación del cristianismo, desde la creación de nuestro alfabeto, de nuestra cultura, en el siglo V, siglo de oro, hemos tomado el camino de la inmortalidad. Y yo me acuerdo también cuando el sacerdote que bendijo a ellos antes del ahorcamiento, con una cruz, que trajeron la cruz, los familiares del sacerdote entregaron al museo de Ichmiazin. Yo vi esa cruz. Me emocioné mucho porque es una reliquia de estos hechos trágicos que no volverán a suceder. Me permiten algunas palabras cortas en armenio. Շատ հուզված եմ այս բանը։ Իմ քննադանքը հնչագյան գուսակցության դեղույս մասնաճյուղին։ Իմ ուրախությունը, որ դուրսեն ունենք շատ արժեքավոր կարևոր հյուրեր մեր մեջ, ինչպես հնչագյան գուսակցության ընդհանուր պատասխանատուն Հակոբ Դիկրանյանը, մեր բարեկամներն Վասկեն Կալթակյանը, Buenos Aires'in Սամո Սարգսյանը եւ մեր մեջ կան նաեւ քաղաքական գործիչներ մեր հանրապետության, Ուրուգվայի հանրապետութենեն, ինչպես այս լեգի քաղաքապետուհին Աննա Օլիվերան, Պաբլո Աբուդալան։ Այս արիտն է, որ մենք ամեն տարի կնշենք հնչագյան 20 գաղթյալներուն հիշադակը, որոնք զոհ կացին տավատրության, որոնց նպատակն էր ոչ միայն
անկախ Հայաստանի հերանեկարը եւ հիմնադրումը, այլ նաեւ մարդկային իրավունքներու պաշտպանումը, երբ որ դատավարության ընթացքին թուրք դատավորը գսեր դուք բոլորդ երիտասարդներ եք ինչեր գրնայի կնել այս երկրին համար, Փարամազսավ այո, ճիշտ է կսավ, մենք ինչեր չուզեցինք ընել, ուզեցինք, որ այստեղ հայը, հույնը, հրյան, բոլորը հավասար իրավունքներով երջանկության մեջ ապրին, բայց դուք եք, որ հարվածվեցիք մեզ, եւ հետաքրքրական իմանալ, որ երբ որ իշխանության գլուխը եկան այս երիտասարդ թուրքերը դաբալելով Սուլթան Աբդուլհամիդը, ամենտեղ սնձություն կդիրեր, որովհետև նոր իշխանություն եկավ եւ կգարձեն, որ իրենց լոզունգները ճշմարիտ են, հավասարություն, արդարություն, եղբայրություն, բայց հնչագյանները իմացան, որ այդ բոլորը գեղձ է եւ սուտ է։ Թուրք մտավորականությունը նախ ինքը ծրագրեց հայոց ցեղասպանությունը, ինչպես հիշեցի, անոնցմե մեկը մտավորականները մեկ եւ բանաստեղծ թուրք Մեհմեդ Էմին գսե ինչպես մեղուները մեկ փեթակ ունին, թուրքերնա պետք է ունենան մեկ հայրենիք եւ այդ հայրենիքի մեջ դեղ չունին ոչ թուրք դարերը, Թուրքիան միայն թուրքերուն համար։ Հասկի ավելի ինչ մեծ փաստ կուզեք։ Եվ այդ ոժրազին մտավորականները միանալով պետության հետ որոջացին հայոց ճարտերը եւ գիտեին, շատ լավ գիտեին հնչագյան ղեկավարները, որ պիտի բադահին այս դեպքերը եւ հագարակ Կոստանցիայի ժողովին, որ այնտեղ ոչ բոլոր հնչագյանները համաձայն էին դեմ տնել իթիհադականներուն, բայց մեծամասնությունը հաղթեց ասելով, որ պետք է արգել հանդիսանանք ասոնց, պետք է գլխատենք այս կառավարությունը, եթե ոչ ողբերգություն պիտի կա մեր ժողովրդի գլխում եւ այդպես ալ եղավ։ Ես կշնորհավորեմ այսլեղի հնչագյան գուսակցության մասնաճյուղը, որ ամեն տարի բարեխղճորեն գուկա հավաքվելու, հիշալագելու այս ռախվիրաները մեր ժողովրդին, հերոսները, գախյալները, որոնք ինչպես ըսի մեր ժողովրդի հերոսներն են, այլևս գուսակցության միայն չեն պատկանիր ամբողջ հայ ժողովրդին։ Եվ այս շրջանին, երբ համաշխարհայնություն կդիրե, գլոբալիզացիոն, ուզենք, որ ամեն ինչ հավասարեցնել, անցյալը մոռանալ, մեր արմատներ են գդրվիլ, ասկի ավելի ինչ գեղեցիկ երևույթ, երբ որ գարչած կմնանք մեր արմատներուն, որովհետև այս հնչագյան 20 գախյալներուն ողբերգական դեպքը դեղի ունեցավ հայոց ցեղասպանության օրերուն, եւ այդ օրերուն էր, որ մեր բարեկամներեն եւ ֆրանսիացի մտավորականներեն Անատոլ Ֆրանսը գսեր հայ ժողովուրդը գրագներու մեջ, հայ ժողովուրդը կմեռնի, բայց այն քիչ գաթիլ արյունները, որ մնաց, գպավե, որ այս ժողովուրդը վերագանքնի, որովհետև ժողովուրդները չեն մեռնի, ժողովուրդները անսնասման գլան։ Այն ժողովուրդը, որ չուզեր մեռնիլ, երբեք չմեռնիլ, եւ մենք մեր քրիստոնեական լույս հավատքը ընդունել են հետո, հայոց այգուպենը ստեղծել են հետո, հոյակապ մշակույթ ունենալ են հետո, մենք արդեն բռնած ենք անմահության ջամփան։ Իմիջայլոս այնա լսեմ, խոսքս վերջացնելն են առաջ, որ այն խաչը, որով Տեր Գալուստը օրհնեց այս նվիրյալները հայ ժողովրդին, այդ խաչը բերին Էջմիածին, դվին Վասկեն վեհապարին։ Ես այդ խաչը տեսա, այդ խաչը իբրև սրբություն, իբր նյութական մասունք գմնա անոնցմե մայրաթոր Սուրբ Էջմիածնի մեջ։ Դիրոջ օրհնությունը լացեր բոլորին վրա եւ ինչպես ասի, մենք միշտ որոշած ենք չմեռնիր, բռնած ենք անմահության ջամփան եւ երբեք պիտի չմեռնենք։ Շնորհակալ։
Nuestro agradecimiento al arzobispo Jacob Kelenjian, máxima autoridad religiosa de nuestra comunidad. Recordemos que Armenia fue la primera nación del mundo cristiana en el año 301, un privilegio y un orgullo que tenemos todos los armenios. Հայկական երաժշտությամբ հարկեք հնչակյան 20 տաշնագահար մայեստրո Ալվարո Հակոբյանը և ճուտագահար մայեստրո Մատիաս Կրասյունը պիտի նվագեն հայ նշանավոր կոմպոզիտորներեն Էդուարդ Բաղդասարյանի և Խաչատուր Ավետիսյանի գործերը։ La música armenia es, sin lugar a dudas, una de las expresiones más representativas del acervo cultural de nuestra patria. Cantantes y músicos armenios han conquistado los escenarios más codiciados. En Uruguay, en el marco del centenario del genocidio el pasado 24 de abril, el maestro Álvaro Hagopian fue el factotum de un evento extraordinario, de gran significación, con un concierto realmente maravilloso, de altísima calidad, con obras de Aram Hachadurian, entre otros compositores. Es con gran placer que también en esta conmemoración el maestro Álvaro Hagopian haya preparado la parte artística. Nos deleitaremos con las obras Nocturno para violín y piano de Eduard Bagdasarian y Elegía de Hachadur Avedissian. Con un fuerte aplauso recibimos al maestro Matías Krasiun en violín y al maestro Álvaro Hagopian al piano.
Այժմ գհրավիրենք ելույթ ունենալու սոցիալ-դեմոկրատ հնչագյան գուսակցության գետրոնական վարչության ադենաբեդ ընկեր Հակոբ Դիկրանյանին։ Cerrando la parte oratoria de este acto, dirigirá su mensaje el presidente de la Comisión Central del Partido Socialdemócrata de Anchaquián, el señor Hagop Dikranyan. Գերաշնորհ Սրբազան հայր, գերհարկելի հոգևոր հայրեր, հարկելի քաղաքապետ Մոնտեվիդեո նահանգի, հարկաժան պետական ներկայացիչ, հայ քաղաքական մշակութային մարզական միություններու ներկայացիչներ, սոցիալ-դեմոկրատ ընկերության կուսակցության գետրոնական վարչության անդամ ընկերներ, Ուրուգվայի վարիչ մարմնի անդամ ընկերներ, սիրելի ներկաներ եւ autoridades presentes, reverendo obispo, intendenta de Montevideo, sacerdotes de la Iglesia Católica, diputado, estimados miembros de la Comisión Central del Partido de Anchaquián, representantes de la filial Uruguay del Partido de Anchaquián, estimados presentes, estimados compañeros. Կախաղան կպացրացվեին հնչարյան գուսակցության ամենեն նվիրյալ գործիչները։ 100 años atrás eran ahorcados en la Plaza Sultán Bayazid de Estambul los más abnegados activistas del Partido Socialdemócrata Anchaquián. Հայ ժողովրդի բնաճնչման ջիվաղային ծրագիրը մտահղացող եւ իրականացնող Իթեհադի բարակլուխները վստահ էին, որ Գախաղան բացրացնելով մեր 20 հերոսները անոնք վերահսկած կլային իրենց կյանքին սպառնացող անմիջական վտանգը։ Las autoridades del partido Unión y Progreso del Imperio Otomano, los jóvenes turcos, sabían que asesinando a los dirigentes, a la cúpula del partido de Anchaquián, eliminaban el peligro que existía en torno a ellos. Սակայն, ինչպես գիտենք, անոնք վերջ-վերջով պիտի չկարողանային խուսափել հայ վրեժավորներու արտար Տաթաստանեն։ Sin embargo, como sabemos, ellos, los jóvenes turcos, no iban a poder escapar de los vengadores armenios. Գիտենք նաև, որ մեր նահատակներուն բացած ուղին շարունակվեցավ եւ ուժանալով ոչ միայն զողողություններու, այլ նաև ուխտի վերանորոգման ճանապարհ դարձավ։ Sabemos también que el sacrificio de nuestros compañeros se incrementó con el paso de los años y se ha transformado en un hito para renovar la promesa de continuidad de la lucha por la armenidad. Եվ այսօր, երբ մայր գուսակցությունը իր դարբեր գավիսներով, Սպիրկի եւ հայրենիքի մեջ տարածված մարմիններով կնշե Պարամազի եւ իր ընկերներուն նահատակության 100 տարելիցը, գուքանք հիշեցնելու, որ 20-ներու նահատակությունը եղավ ու կմնա մեզի համար նոր ավին ներագող պատմական ավանդ։ Y al observar que en todas partes del mundo el partido de Anchaquián está recordando el centenario del ahorcamiento de los 20, decimos que este episodio significa para nosotros insuflar nueva sangre en las venas de nuestra organización. 20-ներու փոխարեն 20,000-ներով։ A cambio de los 20,000. Դոկտոր Բեննեի այս մարգարեական խոսքերը լոկ խոսքեր չմնացին։ Estas palabras proféticas del doctor Benné en la horca no quedaron en simples palabras. Վգա իմպաստը, որ մենք այսօր գանք, գկործենք, գբայկարենք ու պիտի շարունակենք բայկարիլ, այնքան ադեն, որ մեր ժողովուրդը չէ հասած իր վերջնական նպատակներուն։ Prueba de ello es que seguimos luchando, lucharemos hasta alcanzar los objetivos supremos, la justicia para nuestro pueblo. Վերջերս, հնչարյան գուսակցությունը իր գետրոնական վարչության գրասենյակները Սպիրկեն փոխադրեց Հայաստան։ En los últimos meses, la central del partido de Anchaquián trasladó desde la diáspora hacia la patria sus oficinas. Եվ այդպեսով պաշտոնապես դարձավ Հայաստանագետրոն գուսակցություն։ Y de esa forma se transformó oficialmente en un partido radicado en Armenia. Մեր հաջորդ նպատակը
Գմնա 20 նահատակներու աջուններու փոխադրումը ազատ անկախ Հայաստան եւ զետեղումը Եվրոպայի ազգային գերեզմանատան մեջ։ Nuestro próximo objetivo es el traslado de los restos mortales de los 20 mártires desde Estambul hacia la República de Armenia, la Armenia libre e independiente, y para ser sepultados en el Panteón Cementerio Nacional Yerraplur. Արդ այսօր այս փեմեն հանուն հնչարյան գուսակցության գուկամ հայտարարելու, որ մենք ընդամենը մի քանի օր առաջ Թուրքիո պատկան մարմիններուն պաշտոնական բահանջակիր ներկայացուցինք, նախ հայտնաբերելու եւ ապա մեզի հանձնելու հնչարյան 20 հերոսներուն աջունները։ Y desde este estrado les informo que hace pocos días hemos presentado una nota oficial ante las autoridades competentes de Turquía exigiendo se determine el lugar exacto de los restos de los 20 mártires y que esos restos sean entregados al partido en Chayán para ser trasladados a la madre patria Armenia. Կսաններու վերադարձը եւ անոնց ազգային թաղումը Եվրոպայի մեջ մեզ համար պարոյական եւ սկզբունքային խնդիր է։ La repatriación de los restos de los 20 para nosotros es un tema de principios y de moral. Հետևաբար կվստահեցնեմ, որ վճռական ենք եւ պիտի հետևողական ըլլանք մինչեւ որ 20-ները վերադառնան եւ հանգիստ ընջեն իրենց երազած ազատ անկախ Հայաստանի մեջ։ Por lo tanto, les aseguro que seremos perseverantes en cumplir con ese objetivo, en que los 20 descansen en paz en la tierra armenia que ellos soñaron y por la que ellos lucharon. Անցնող ամիսներուն մեր ժողովուրդը աշխարհով մեկ նշեց հայոց ցեղասպանության 100 տարելիցը։ En los últimos meses, nuestro pueblo en todas partes del mundo recordó el centenario del genocidio. Մենք մեկ մարդու նման ոտքի ելելով բահանջեցինք արտարության վերականգնում։ Nosotros, como una sola persona, elevamos nuestra voz de protesta exigiendo justicia. Սակայն մեր համասկային այս ջիքերը պիտի լա տևի, եթե բահանջադիրության գործընթացը շարունակի մնալ այս նույն հարթության վրա։ Sin embargo, nuestra reclamación será ineficiente si nos quedamos simplemente en eso, en reclamar. Մոդիկ անցյալին գխոսեինք ու դակավին գխոսեինք ցեղասպանության ճանաչման մասին, բայց այսօր բադավոր ենք անցնել ճանաչումեն անտին եւ փուն տապով լծվիլ մեր բահանջներու իրավական թղթածրավի պատրաստման գործին։ En un pasado cercano hablábamos únicamente del reconocimiento del genocidio. Sin embargo, ahora debemos ampliar nuestra pretensión y preparar la base jurídica para demandas y cuestiones más ambiciosas. Այստեղ նախքան քաղաքական քննադատականներուս անցնելը ես վիդեոսեի հնչարյան մեծ ընտանիքի անունով երախտագիտություն հայտնել Ուրուգվայի հանրապետության եւ ժողովրդին։ Ուրուգվայը մեզ համար հայությանս համար մեծ նշանակություն ունի։ Ամեն մի հայի սրտի մեջ իր դերը ունի։ Լալով արտարության ճահագիրը առաջին երկիրը հայկական ցեղասպանության ճանաչողը եւ ինչպես նաեւ մենք կհավատանք, որ Ուրուգվայ եւ Հայաստան հարաբերության ամրապնդումը եւ առավել եւս զարգացնել տնտեսական եւ քաղաքական ոլորտներու մեջ դա անհրաժեշտություն է եւ մեր բոլորիս բարդ կնե։ En ese sentido, quiero destacar el rol que ha jugado Uruguay en el reconocimiento del genocidio para todos los armenios del mundo. El Uruguay ocupa un lugar especial por ser el primer Estado en reconocer el genocidio, en reclamar justicia, y en ese sentido tengo mucha fe en que las relaciones bilaterales entre los dos Estados se pueden afianzar y se pueden desarrollar lazos políticos y económicos en beneficio de ambos pueblos. Հարկելի ներկաներ, սոցիալ-դեմոկրատ ընչայյան գուսակցության համար առաջնային խնդիրներ կան։ Ես ձեր ուշադրության կուզեմ հանձնել այն 4 կետերը, որ մեզ համար առաջնային են։ Առաջին, Հայաստանի Հանրապետության հզորացումն ու գայունությունը։ Para el Partido Socialdemócrata en Chayán existen 4 prioridades. En primer término, la estabilidad y el fortalecimiento de la República de Armenia. Այս առումով պետք է անպայման ընդգծել, որ մեզի համար Հայաստանի մեջ այսօր դիվող ընդանուր իրավիճակը անընդունելի է։ Sin embargo, en ese sentido debemos enfatizar
que la situación reinante en la actualidad en Armenia para nosotros es inaceptable. Եվ որպես սոցիալ-դեմոկրատական սկզբունքներուն թավանող գուսակցություն, մեզի համար կարևոր է ընկերային արտահայտության հաստատումը։ Y como un partido que profesa la ideología socialdemócrata, para nosotros lo prioritario es la justicia social y el respeto del derecho de las personas. Բնականաբար այդ գործընթացը երկար եւ շարունակական ջիկերով կարելի է իրականացնել։ Naturalmente eso se podrá concretar con el esfuerzo de muchos y de mucho tiempo, pero tenemos que transitar ese camino. Եվ այստեղ նույնպես դրական շեշտով պետք է կարևորել սպասված սահմանադրական բարեփոխումներու գործընթացը։ Y en ese sentido debemos ser optimistas y esperar que las reformas constitucionales que se están tratando en Armenia tiendan a cumplir esos anhelos. Պայմանավ որ այդ փոփոխություններուն հիմքը ըլլան ընկերային արտահայտության հաստատումը, Հայաստանի Հանրապետության քաղաքացի իրավունքներու պաշտպանությունը եւ Հայաստանի անաբարով խավերու հանդեպ ցույց տրվելիք հոգատարությունը։ Vemos como condiciones en esas reformas que sirvan para el respeto de los derechos humanos, para la igualdad social y para el apoyo a los ciudadanos de Armenia que viven en situación de pobreza. Բացի այդ, նույնքան կարևոր է մենադիրական մոդեցումներուն, օլիգարխիայի եւ գաշավագերության դեմ պայքարը։ En ese sentido también es importante la lucha contra los monopolios, la oligarquía y la corrupción. Այս կարևոր քայլերը իրականացնելով է, որ միայն կարելի պիտի լարգասեցնել Հայաստանը դակնաբահարող արտակարգը։ Atacando estos flagelos es la única forma de frenar la emigración que se registra en Armenia. Երկրորդ, հայոց ցեղասպանության փաստի ճանաչման անընդհատ կատարվելիք աշխատանքներուն ընթացքը։ Como segundo tema prioritario para nosotros, el trabajo por el reconocimiento del genocidio armenio. Այս առումով ինչպես արդեն նշեցի, բոլորս պետք է միամուր ջիկերով պատրաստենք իրավական թղթածրարը։ En ese sentido, como ya he dicho, debemos estar preparados en un paquete de base jurídica para demandas, reclamaciones. Որովհետև հայոց ցեղասպանության ճանաչման հանքլվանեն անտին մենք բարդավոր ենք ավելի լուրջ, ավելի հիմնավոր, ավելի հստակ մարտավարության հանդես գալ։ Ya que debemos tener una estrategia ampliada, precisa y acorde a los nuevos tiempos en el tema de la reparación del genocidio sufrido por nuestro pueblo. Այստեղ թույլ տվեք ողջունել Հայաստանի մեջ կազմված հայոց ցեղասպանության 100 տարելիցի պետական հանձնաժողովի կատարած աշխատանքները, հույս ունենալով, որ արդեն մշտական դառնալիք այդ մարմինը հաստատում կայլերով կշարունակի իր գործունեությունը համազգային զանազան հարցերու շուրջ։ En ese sentido, saludamos los trabajos desarrollados por la Comisión Estatal de Conmemoración del Centenario y aspiramos a que se transforme en un organismo permanente con el objetivo de transitar por el diálogo en los temas nacionales. Նույն ձևի մեջ պետք է կարևորել նաև պետական հանձնաժողովի նախաձեռնությամբ պատրաստված համահայկական հռչակագիրը, հավատալով, որ հոնդեղ կդած դույթները դեղ գտնեն աշխարհով մեկ տարածված հայության պատասխանատու մարմիններու հիմնական օրակարգերու մեջ։ En ese sentido, también saludamos la declaración pannacional panarmenia que se elaboró en el marco de esa comisión que resume las aspiraciones de todas las organizaciones armenias del mundo. Գալով հայ թրքական հիմնախնդրին պետք է նոր գամուշներ հաստատել թրքական այն կողմերու հետ, որոնք ոչ միայն կընդունին հայոց ցեղասպանության փաստը, այլ նաև պատրաստ են մեկ քայլ առաջ ելնելով խոսիր հավանական համագործակցությունների մասին։ En ese sentido, también sobre las relaciones entre Armenia y Turquía, destacamos que debemos estrechar vínculos con los círculos políticos turcos que reconocen el genocidio y están dispuestos a dialogar y a cooperar para solucionar este asunto. Սակայն այս բոլորը պետք է լան մտածված եւ ամենակարևորը համահայկական բարունակի մեջ։ Sin embargo, todo esto debe desarrollarse en forma muy pensada y en el marco de una estrategia de todos los armenios del mundo. Թուրքիա իշխանություններուն ներկայացվելիք ցանկացած պահանջ պետք է լա նպատակային
Այսինքն մեր բանջարդիությունը պետք չէ սահմանափակվի միայն եկեղեցիներ կամ անհատական գալվածներ բանջելով, այլև աշխատանքները պետք է լինեն համահայկական ընդհանուր ձևաչափերով եւ մոտեցումներով։ Toda reclamación, toda demanda que se presente a las autoridades de Turquía debe ser pensada, coordinada y no debe limitarse a una iglesia o a una propiedad particular, sino debe formar parte de una estrategia elaborada y diseñada por expertos. El otro tema para nosotros trascendente es el fortalecimiento de la República de Artsaj del Alto Karabaj. Ese trabajo se desarrollará en dos direcciones. En ese sentido destacamos la garantización de las fronteras, de la seguridad del pueblo heroico de Artsaj, que vive latente una situación de guerra, y también destacamos el proceso internacional de reconocimiento de el Alto Karabaj de Artsaj. Պետք է նաև նշել, որ Արցախյան հիմնախնդրի ղեկավարման որևէ գործընթաց պետք է իբր հիմք ունենա Արցախի ժողովրդի ազատ ինքնորոշման իրավունքը։ Debemos enfatizar que la solución del problema que viven los armenios que habitan el Alto Karabaj debe basarse en el principio internacional de la autodeterminación de los pueblos. Արցախը մեր հաղթանակներում բսակն է, ու մեր ժողովրդի անվտանգության խորհրդանիշը, եւ այդ առումով մենք պատրաստ պետք է լինենք ցանկացած ժողովրդյան։ Los armenios de Artsaj y el territorio de Artsaj son la corona de nuestras victorias y debemos estar dispuestos a todo tipo de sacrificio para ayudar a esos compatriotas y para defender esa tierra liberada. Cuarto punto, fortalecer los lazos entre Armenia y la diáspora. Debemos aplicar proyectos modernos y prácticos para afianzar los vínculos. Հայության երկու հատվածներում միջև փոխադարձ վստահության մթնոլորտ ստեղծվի եւ հիմքը տրվի Հայաստանը սփյուռք կոզնական ինտեգրացման գործընթացին։ Y en ese sentido debemos favorecer a que se forme una atmósfera de confianza entre los armenios de Armenia y los armenios de la diáspora y se apliquen proyectos prácticos para desarrollar esas relaciones. Ի վերջո, Հայաստանը սփյուռք միասնությունը պետք չէ մնա սոսկ լոզունգային հայտարարություն։ Այս առումով հատկապես սփյուռքահայ երիտասարդության ներկայացումը այսօրվա Հայաստանի զարգացման ընդհանուր գործի մեջ կմնա տանտար եւ թերի։ En ese sentido, el fortalecimiento de los vínculos entre Armenia y la diáspora no debe quedar en titulares, en discursos, y hoy notamos que la integración de los armenios de la diáspora a los proyectos de Armenia se está haciendo muy lento y defectuoso. Այս բոլորով հանդերձ մենք կմնանք հաստատակամ եւ հավատացող հայրենիքի բայցար աբակային։ A pesar de todo esto, nosotros somos optimistas y creemos en el futuro de Armenia. Իդես մեր արի խելացի եւ նորարար հայրենիքի հանդեպ մեծ սև ու հավատք ունեցող նոր սերունդին։ Creemos en la nueva generación de Armenia que es inteligente, que es valiente y que se adapta a la nueva realidad. Մեր տարը միայն արտիականության տարը չէ, մեր տարը մարդուժի եւ հավելյալ ներուժի ու մարդկային նոր տեսակի տարն է։ Nuestro siglo no es solo el siglo de la modernidad, sino también del recurso humano, del factor ser humano que debe ser valorado y debe priorizarse. Իսկ այսօրվա նոր սերունդը մարդկային այդ նոր տեսակի ու ներուժի ամենավառ ներկայացուցիչն է։ Y la nueva generación de Armenia hoy es la representante fiel precisamente de ese recurso, el recurso humano. Ավարտին հանուն սոցիալ-դեմոկրատ ընկերության գուսակցության գետրոնական վարչության գուքան ողջունելու ցեզմե յուրաքանչյուրի ներկայությունը այստեղ։ En el final deseo saludar la presencia de cada uno de ustedes en nombre del Partido Socialdemócrata en Chaguán. Մենք բոլորս Օսմանյան Թուրքի յատաղանին հաղթանակած հերոսներուն հետևորդներն ենք։
Todos nosotros somos los continuadores de los héroes que vencieron el yatagán de los turcos, que sobrevivimos el genocidio. Մեր գուսակցության ճանապարհը եղած է պայքարի եւ նահատակության ճանապարհ, ու այսօր եւս մենք այդ նվիրումը կբահենք մեր սրտերի մեջ։ El camino de nuestro partido ha sido de la dedicación, del sacrificio, y seguiremos por ese camino. Estamos dispuestos a seguir sacrificándonos por nuestra patria. Մեր գամքը, հավատամքը եւ մեր երակներեն վազող արյունը պատրաստ են կործելու հանուն մեր երկրին, մեր Հայաստանին, որ մեր սիրտն է ու բոլոր ժամանակներու վերակույն արժեքը։ Nuestra voluntad, nuestros activistas, toda nuestra organización sigue dispuesta a servir a Armenia, a ofrendar su sangre por la patria. Այդպես է երեք, այդպես է այսօր ու այդպես էլ պիտի մնա վաղը։ Eso fue ayer, eso es hoy y así será mañana. Ողջույն անոնց, որոնք կհավատան մեր մեծ իդեալներուն, մայր Հայաստանի, անբարդելի Հայաստանի եւ հզոր Հայաստանի բոլոր ճանապարհներուն վրա։ Գեցե հայ ժողովուրդը, գեցե սոցիալ-դեմոկրատ ընկերային կուսակցությունը, գեցե ազատ անկախ ամբողջական Հայաստանը։ Gloria a aquellos que defienden y confían y creen en una Armenia invencible y están dispuestos a sacrificarse por una Armenia libre, por una Armenia unida y por el pueblo armenio. Viva el partido Gençakyan, viva el pueblo armenio. Կսաններու հայրամյակի դարիցի հետ կապված, որոնց ընկերային գուսակցության գետոնական վարչությունը հատուկ նախաձեռնությամբ կուզե պատվել տարբեր երկրներու մեջ այն հավատավոր ընկերները, որ տասնյակ տարիներ ծառայած են գուսակցության դրոշի տակ, գուսակցության միջոցով ազգին, հայրենիքին եւ դվյալ համայնքին։ Ես ուրախություն ունիմ այսօր հայտարարելու, որ այդ պարամած շքանշանը, որը մեզ համար գերակույն շքանշանն է, պատվելու Ուրուգվայի համայնքի Ուրուգվայի մեր երեց ընկերներեն, ընկեր Բողոս Աջեմյան, ընկեր Ենովք Ասլանյան եւ ընկեր Երվանդ Կանիմյան։ En el marco del centenario de los 20 mártires, la Comisión Central desea condecorar con la medalla Paramás a 3 dirigentes del Partido Socialdemócrata Gençakyan de Uruguay que a lo largo de décadas han servido al pueblo armenio, a la nación, a través de nuestra organización. Bogos Ajemian, Yenovk Aslanyan y Yervant Ganemian. Vamos a llamar en primer término al más veterano de todos, una leyenda viviente de nuestra organización, el compañero Bogos Ajemian, recibe de parte del presidente de Javón Gençakyan la medalla Paramás. Un fuerte aplauso. Directivo por varios años, representante de nuestra organización multiinstitucional, Yenok Pedrito Aslanyan. Y por último, el compañero Yervant Ganemian, presidente en varios periodos, representante en congresos, artista y factor de muchas organizaciones en Uruguay. Recibe la medalla Paramás.
Շնորհակալություն կհայտնենք բոլոր մերկաներուն եւ Փնչակյան կայերկով կավարտենք այդ հանդիսությունը։ Muchas gracias a todos por vuestra presencia. Vamos a cerrar este acto tan emotivo con el himno del Partido Socialdemócrata de Chile. Muchas gracias a todos por acompañarnos esta noche en el acto principal por el centenario del asesinato en la horca de 20 dirigentes en Chaquián. Buenas noches.